Angoti, angoti, aín angoti anom mobitumala. Gímang oyam yobo, sisal dudoso, aína tura dudoso. Kumríksudung video kané takam réngam lopé, silokké anu video sopé. Silo gídung réngama ngolukké Lakhimpur, Bodakhora, Kasikotha dolu sopé. Ngolukké Mising dírbí méboné, Mising dírbí mébola ngoluk Mising dírbí dírlabla aipé gídak, sisané ngolukké ko. Aru bí Mising anu nitom oi nitom tomdak, Mising oi nitom anu nitom dok lyrics ém sin bí addak, supakpé ngolukké ba até até ngolukké singer kídok ludulu bí ajjoko nitom sin tomtubong. Aipé dírbí méboné, ngoluk Mising réngam aralokké sisané aoko, ngolukké bíro Ranjan Pegu, bím silo ngo ajjoko ríksudung. Silo bíkké tatponé kumukki réngama ngolu Mising oi nitom, anu nitom, bí okko okkom attuji, odokké bíkké asol ukum do okkolon, supak okkom geradun, aru ludupé bíkké bobishyot porikolpona okko okko dun, ajjoko appíng kinpolai. Émdaggom popé ngo Ranjan Pegu mé Dilip Taid Official YouTube channel sopé kumrígsonam kui popé. Kumríksudung ngo Dilip Taid Official channel kané tatné appíng Mising réngam. Odokké sé Dilip Taid Official channel sé appíng subscribe, comment, share appíng ibiyépé émna ngo sé ngo Ranjan Pegu kumpa lagdung. Odokké bíro nom silo ríksupala aipé mépodung. Ngosin aipé mépodung baru. Kaiké video kídém to ngolu katílai dudo. Actually, appíngké lemubé gan tan, gan okkai kídé momonam YouTube okkai lo katíl dudo ngo. So, ríksupé émna ngosin excited la dungai, longkupakké contact kori ase. Kaibí ríksupé émna, but ngosin time ajjoko osubidha la bísin time to milabo নোৱাৰাৰ কাৰণে আজি finally ngolu ríksula. ভাল লাগিছে ন bro? ভাল লাগিছে নিশ্চয়। Aiye bro, odokké ngolu popé kinpoye, ngolukké Ranjan Pegu ké oko dolu do okkono? Nokké érangé sék sék duna? Ngokké ukum Lakhimpur Badakora dolu dé, Badakora Berkep dé. Odokké ngokké supak ané abu, odokké yayako, bíro bírmang dubona. Total nojon kop dubona ngoluk family dé. Acha. Ngolu tatla gídung bro, ngolu Mising dírbí sém mébola Mising oi nitom, anu nitom tomdak émna. So dírbí ara sopé, nodulukké gangkan ajjoko popé ajjok, mane journey life na, mane music, songit journey life dém ajjoko popé ajjok. Ngokké 2020, mane 20 dokké émna lupai pon na. Odok 19 aru 2020, 19 imantur bhitorot mane gan dém okkai takbo na ngo. Sara no lubilang émnam dém. Acha, acha. Odokké sin ngo 18 do Deb kai mé ngo ekta disu, ngo télé télé kanamadi émnam nitom dém. Misingor jonopriyo singer Deb Taid mé télé télé kanamadi émnam dém ngo lyrics tune dém ngo adbika, odokké bí mokabo na. Acha. Itu asile ngo first. First pé likhinam song tu itu asile. Song tu. Ta odok lédípé ngo Sara no lubilang émnam dém 20ত mane release korisu aru mane. Acha. Audio dém. Ajjoko kapé sék nom onuprerona bidungan, sodo ara sopé. Nom lyrics ko atpé lagidak, nitom ko tompé lagidak, nom kainé guru ko base kai dune, ba luiné, até até ajjoko luiné ope dune? Baru démpé ngokké luiné teneke kamangai. Odokké ngosin démpé agot dok nitom tomné ngolukké Sarbeswar Gai bulum sin kala. Odokké olop mane Mising réngam famous singer, bottoman kídém ajjok ajjok polola, Montu Tai kai bulum sin kala, olop buluk gan kídém tatla na. Acha. Odokké ngosin mangkang je, kiba eta ngo sém ngo নিজে এটা সৃষ্টি কৰিম, মানে নিজে লিখিম মানে। যে লিখি গ'ল ngosin kapil mola মানে এইটো অলপ ভাবিলো। First time ngosin odokké dém manggelam ngo লিখি মেলি télé télé kanamadi émna লিখিলো। লগতে এইটো গালে, yeah. Odokké, odok এচেৰাটো নহয়, এইটো télé télé kanamadiটো। Odok nextত মানে ngo kiba Ujjwal Kuli. Ujjwal Kuli. লগতে আৰু পাপু পেগু, bíní ganik annam duet alla okkainam ko ki Sara no lubilang এইটো ngo 2019 20ত মই release কৰিছো আৰু audio টো। Acha. Video কৰা হৈছে বাৰু এইটো sin. Acha. Silo nokké dekoi nitom dung bro. Nok nitom, anu nitom appíng taiye. Silo popé ko tatpoye, no ngolukké Sarbeswar Kardom bulum aipé polola so dírbí sopé gangkang ni. Silo nok tatpon gomukki, bíkké nitom pak tatpoye. Odok lédupak nok nitom kídém taiye. Aiye baru. Sarbeswar kaiké nitom tu appíngé tattíl durai. Bíkké Yumdangai Ayemula Seraki dém romot dola mane. এইটো actually popular song বুলি ক'ব লাগে Mising industryত মানে। তাতকে মানে kama émna luru marakbo na ngo, ngok mote. I think mane. Yumdangai ayemula Seraki dém romot dola mane. Yumdéng airayémílo séra kídém romap dulamané. Runéng runam ayang odém manam ngonye mamap dulamané. Nani nong ménam jo aipé ila tomango. Kaki nong ménam jo aipé ila tomango. Émpita gomato dé nokké madé ngomsin magen oinul gíla tomang. Émpita gomato dé nokké madé ngomsin magen oinul gíla tomang. Oiya. Aiyé réngama, silo ngolukké Ranjan Pegu, sisanéko, ngolukké Mising réngam aralok aipé jonopriyo singer, Sorbeswar kardongké. Nya anyinok ménam jong aipé ila tomang, oi nitom dém aipé tatpotaranpé ngoluk Mising réngam aralokpé abang okotom bito. Aipé mépokang bro, nokolopé ngo thank you disu. Nokké dekoi nitom dung silo, nokké nitom kídém tommo mapé ngo popé ngolukké Sorbeswar kardongko nitom ko tommo poto. Odokké supak ngolu tatpanam pidung ngolukké Ranjan Pegu bí proper studio recording okoli pongkan, aru prothom studio recording do, no oko nitom dém ba oko anu nitom tomkan ajjoko silo réngam lopé, lutei kam nango, bro kolopé, kumpadung. Ngo prothom pé esara no lubilang dém nitom dém, Gogamukh Lotak dok, Papamoni Medok studio do korisu, itu 2019 do. Atorong tomkane bro, duet pé tomka? Ngo duet mang, atorong tomka. No age alen suka lyrics dém? Itu ngo alen mangai, Ujjwal Kuli bula Papu Pegu bí ningan nat kabona. Ujjwal Kuli bí ajjoko nom kadum suka do lyrics dém. Bíkkan nam iya ajjoko. নমস্কাৰ, ngok amin Ujjwal Kuli émta. Odokké Ranjan, ngok mane eneke ngo gan momana, ngo okol dumdum manda. Odokké jitu ngo mane buje moye pomnam do ngo hin imantu mane bhaba nasilu mane, যেতিয়া mane lyrics mane bum dilu mane bu ক'লে যে মানে বহুত ভাল হৈছে মানে গানটো, মই গাম। গাব লাগে। গাব লাগে মানে। Odokké বিশেষকৈ বেলেগ দিশত মই একো সহায় কৰিব নোৱাৰিলোঁ। Odokké যিমানখিনি মানে বহুত কষ্টৰে মানে এইটো গান মানে গাইছে। আৰু লগতে ngokkumsin kadum modum sola tomang bum. আৰু লগতে মানে এই lyrics মানে 50% ngolukké bona, odokké 50% bíkkongké. সম্পূৰ্ণ ngokké émna ngotu কেতিয়াও ngo demand কৰিব নোৱাৰো। Vocal dé bíkké? Vocal bíkké. No lyrics dé no? Lyrics dé ngo. Odokké supak, édé nok annam lyrics dok gan dém vocal dong ngolu Ranjan Pegu ké aleng kita iye. Tadi. Aru tali lasin dung mane ngolu. Ranjan ba ajjoko tom bite kam nang kumpa. Supak baru ngokké dé Ujjwal Kuli ké adbinamé, dé esara no lubilang dém ngo ajjoko tom biye. Rekam. Esara no lubilang ménam aila dungémna. Pédong no lubilang ménam kali dungémna. No mote dudagom keras kamanggom, no ménam bilang. Esara no lubilang ménam aila dungémna ngo. Thank you. Aiye, réngam silo esara esara ngolukké Ranjan Pegu bíroké tatpon gomikké tatbekto. Ngoluk Mising réngam aralo supak bí bílang, aipé jonopriyo ngoluk Mising réngam aralokké singer Nisa Amo bínyi duet pé tomtung. Ngolu aipé ngolukké réngamé sisang opé aipé support bidung. Sisang o ma ngoluk Mising réngam aipé support dung. Prai lakh lakh system ora hise mane views dé. Ngolukké apungé tala dung, sisang opé, sisang member yame, ngolukké angoti angoti oi nitom dé. Aipé réngama jonopriyo dung, édé ngolukké bíro Ranjan Pegu ké tomnamé, bí tatpon gomukké silo ngolu banyo kota iyeko. Bíro réngam lopé banyo ko tom bite kam nango, nokolopé kumpadung. Oya hukan moru oi, bhumi damanama nasinai sayelange. Hukan moru bhumi damanama nasinai sayelange. Nome sisat pama pamanama ngoe mapol turyelange. Angoti, angoti, aín angoti, mobitumala. Gíma ngo yamyabo, sisal dudoso, tura dudoso. Oiya. No ménlapé méla ménmanama, rang lupa sutakbongé. No gípé méla ménama, angkun polot lapébongé. Angoti, angoti, aín angoti, mobitumala. Gíma ngo yamyabo, sisal dudoso, tura dudoso. Oiya. Sédé bíro video with আহিছে। Réngam aralo éddíko supak ayang padu? আৰু dekkoi padung ei, যথেষ্ট appíng kabitak, শুনিছে গীতটো, আদৰি লৈছে appíng ayabila. Appíng Mising réngam thank you émdubona sokké nok Dilip Taid Official Channel sokké appílopé. Aru supaksin odokké réngam démípé ayatíl dumílo aru next, নতুন নতুন project motula duye. আচ্ছা। বাছ, ওলাই থাকিব তেনেকুৱা আৰু। কিমান উৎসাহ উদ্দীপনা আৰু প্ৰেৰণা পাৰ? যথেষ্ট পাইছোঁ বাৰু actually. Aru lédípé dekko tompémna mésudung, because, sémpé ayatíl dumílo na. Aru dekko nitomko molídagéi. Sémpé réngam appíng tatbitíla dupé mílo, aru aina aina nitom nischoi réngam aralo mobiye. Bro, studio recording okolo língam lutono sédé? Sé Girin Doley আছিলে। Angoti Angoti. Angoti Angoti Girin Doley. Girin Doley, Girin Doley, Gogamukh Girin Doley kode. Nolang séké tomkane? Ngola Nisa Omo bí tomka. Mising réngam lok জনপ্ৰিয়। Nisa Omo bí lang ngo silo. Lyrics dém séko atta? Lyrics tu ngo নিজে লিখিছো বাৰু, নিজে achuka বাৰু। No kapé mélensuton, sémpé je ngoluk réngam aralo আঙুঠিক লৈ পিনি যে এটা no গীত গালে। Kapé mélensula? আগৰ পৰা actually আগতকে পৰিকল্পনা dungai বাৰু, অলপ এনেকে এটা মানে আঙুঠিক লৈ কোৱা নিচিনা আৰু actually léko démípé okkailo gíla na, সোণাৰী বুলি ক'ব লাগিব আৰু অসমীয়াতে। Émpé gíl durakdom মানে অলপ দেখিলো, অলপ এটা ভাল aine, আঙুঠি dém kala dordop kato. মনতে অলপ তেতিয়াৰ পৰা actually আছিলে মনটো যে গান গাম বা উলিয়াম, তেনেকে উলিয়াই থাকিম না। Odokké méngkang এনেকে actually গাব পাৰিম দেখোন, এইটো উলিয়াব পাৰিম চাগে অলপমান। তাত টিউনটো দি চালো, অলপ চালো বস্তুবিলাক, অ', তেতিয়াহ'লে ওলাব চাগে। তেনেকে লগৰ চগৰবিলাক appíngém tatmodung. Rang tani sékai sékai লগৰবিলাক শুনালো, গানটো কি বেয়া আইয়েনে ইমান, চবে ছাপোৰ্ট কৰিলে, গানটো ঠিকে আছে, গাব পাৰিবা। তাৰপিছতে পিছত ফাইনেলি আৰু mokangkíl kala réngam nopé bilatobo na. Kadumsun lyrics tu Mana Mukesh bí ajjo kadumsutungai বাৰু। Mukesh, তাৰপিছত ngo bona. Mukesh Mili émna. Bíkkésin studio আছে Gogamukh te. Bí ajjo kadumsutai লগতে ngo bona. Appíng Mising réngam kumpasugela sé Dilip Taid Official kané tatné réngam. Dilip Taid channel sém appíngé agot lopé aila, dekko sémpé ngolum interview lala lopé dekko, aina aina taniko, nitom molin tani kídíém réngam aralo bomninna gílen bola rukupé bím channel ém subscribe bila bilang, odokké like, comment, share appíngé bilang. Odokké, édé bona réngam, édé mo lupalík bidu boni. Okay. Mising réngam. Mising réngam. Mising réngam.